Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, ṣaḥa lefṭur-nnun neɣ ssḥur-nnun akken i ken-tufa teswiɛt, tayi d la vidéo tis 103 deg sensla Rwu Taḍsa. Ad ken-d-smektiɣ kan ay aytma, mi iɛjeb-awen leqdic-ayi, ur tettut ara tɛiwnem wicqa s les j'aime, les commentaires, akked l'abonnement, ma yella d ajdid i teṣlit i la chaîne-nneɣ, i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi. La vidéo n tikkelt-ayi ad nesɛeddi deg-s kra n tseḍsayin i d-xtareɣ nekki akked tseḍsayin i ɣ-d-tceyyɛem kunwi, i ɣ-d-ceyyɛen leḥbab-nneɣ deg Messenger. Tanemmirt d tameqqrant i wid i ɣ-d-iceyyɛen tiseḍsayin. Kunwi daɣen tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem agla-nwen, d acu kan ilaq ad ilint d tijdidin ur d-ɛeddant ara uqbel, u ad ilint sseḍsayent vraiment. Ad wen-d-iniɣ tidet ur skiddibeɣ ara fell-awen, wellah ar wwḍent-iyi-d aṭas n tseḍsayin, lameɛna llant tidak ur d-sɛeddaɣ ara. Iwacu? Laxaṭer ur sseḍsayent ara. Lukan ad tent-id-sɛeddiɣ, ɛelmeɣ belli kunwi daɣen ur wen-ɛeǧbent ara. Ihi nekkni nettṣeffi, nettfiltri au maximum i wakken ara d-nesɛeddi tidak yesseḍsayen, sserwayent taḍsa am le slogan-nneɣ, rwu taḍsa. Ssarameɣ widak umi ur d-nesɛedda ara tiseḍsayin-nsen ad ɣ-samḥen, u ad ɣ-fehmen daɣen ur zeɛfen ara fell-aneɣ. Ma la ternim-aɣ-d les blagues nniḍen yesseḍsayen s tidet, ad tent-id-nesɛeddi ulac aɣbel. Eyyaw ad nebdut tinecraḥt. Di tazwara, ad zwireɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ayub Ɛliyat deg taddart n Lqella, Ǧɛafra, la wilaya n Lberǧ Buɛririǧ. Gma-tneɣ Ayub yuɣal-d s lqewwa, ad k-iniɣ tanemmirt d tameqqrant, ansuf yes-k. Inna-k gma-tneɣ Ayub yiwet n temɣart tesɛa tislit-is d yelli-s n tfamilt d tasehlant, tettaɣ awal. Deg wakken baqi tamɣart-ayen-ines ur s-teẓri ara. Yiwen wass tekcem ɣer uxxam n tǧaret-is, d tamɣart i tt-icban, testeqsa-tt-id ɣef teslit-is. Tenna-yas tesɛiḍ kra n teslit, atan ad ibɛed Rebbi fell-as tiṭ. D tasehlant, d taɛeggact, d taxlaft. Terra-yas-d temɣart-nni. Tenna-yas d taxlaft, ay ur tt-nexlaf. Wellah awah mačči d mmi-s iɛelnan ḥkam tilaq ar teznuza la drogue. Inna-k daɣen gma-tneɣ Ayub, yiwet n temɣart truḥ ɣer sbiṭar ad tɛel l'opération, ad tekkes le goitre. Uqbel ad s-ixdem ṭṭbib n anesthésie, tenna-yas rǧi a ṭṭbib. Tenna-yas ḥader-iyi taɣect-iw ay truḥ. Xersum ma iruḥ ṣṣut kan ɣas kemmel s tteswira. Mazal ɣer tseḍsayin n temɣarin i ɣ-d-iwwi gma-tneɣ Ayub, inna-k yiwet n temɣart ifuk Remḍan, nnan-d azekka-ya d lɛid, baqi azekka-ya-nni tẓumm-it. Nnan-as ayɣer a tamɣart, ifuk Remḍan axi, ass-a d lɛid. Tenna-yas teqqim-iyi-d tkemmict n lefrik kan, wellah ar bɣiɣ ad t-id-kemmleɣ, ad thennaɣ zzi-s. Inna-k akka daɣen tamɣart deg yiwet n taddart, tetteddu ɣer ccɣel-is, tɛedda-d ɣef yiwen ubrid iččur-d d ilemẓiyen tama u tama. Imi abrid-nni dument ttɛeddayent-d fell-as tulawin neɣ tiḥdayin, ttsetḥint mi ara t-id-afent akken iččur d irgazen neɣ d ilemẓiyen, tenṭeyyaṛ-as i temɣart-ayi tɛedda tenna-yasen, tenna-yasen wellah ar temmugem amzun d iqejduren n ufexxar i d-srusan ɣer tewwurt n tḥanut kul ass. Ur ten-ttaɣen medden ur nnejmaɛen deg umkan-nsen. Ruḥem ad tennejmaɛem ɣer lqahwa. Inna-k gma-tneɣ Ayub, yiwen d amecḥaḥ neɣ d aqerṭiṭ, iruḥ netta akked twacult-is ad d-leqṭen azemmur. Lammi d lmaḥ n lfaṭur kksen-d d acu ara ččen. Iɛedda isejba fell-asen d acu i tetten, yufa tetten aɣrum d zzit akked lebṣel. Iceqqer imir deg ifassen-is. Nni-as aɣrum d zzit tkemmlem ula s lebṣel. Atan ma tkemmel akka ay texlum taxxamt-iw. Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Mehdi Buḥaǧ. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Mehdi. Inna-k yiwen urgaz iṭṭef-as afus i mmi-s d ameẓyan, d amecṭuḥ, ruḥen ɣer lkuca ad d-yaɣ lxebz, aɣrum. Lammi yewweḍ ɣer lkuca, imlal dinna d umeddakel-is, iwala-d aqcic-ayi-ines d abezṭuḥ, iɛedda ixelleṣ-as tamilfayt. Aqcic-nni iṭṭef tamilfayt kan issusem, lammi yenneḥcam baba-s, inǧeɛ-it akka. Nni-as d acu ara s-tiniḍ tura i dadda-k? Irra-yas-d uqcic-nni. Nni-as ad s-iniɣ rnu-yi-d yiwet, a lxir a rrbeḥ a tafat. Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ isemman iman-is Win akkenni. Tanemmirt-ik a Win akkenni. Inna-k yiwen issawel deg tejmaɛt gar irgazen. Inna-yas ay aytma, mačči d lɛib tameṭṭut ma teɣleb argaz-is. Argaz d lɛali ad yawi tamawadda i tmeṭṭut-is saɛa saɛa, i wakken ara iḥrez axxam-is. Nni-as ayaw tura win ittaggaden tameṭṭut-is ad d-ibedd, atan ad zwireɣ nekki. Bedden-d merra widak llan din, anagar yiwen i yeqqimen ur d-ibedd ara. Nnan-as kečč yeɛni ma ur tbeddeḍ ara, ur tettaggadeḍ ara tameṭṭut-ik? Nni-as xaṭi ay aytma, mačči d lxuf ur tt-uggadeɣ ara. Wellah anagar ay tt-id-yader ḥedd neɣ ad s-sleɣ ad d-ibdu feccal, ad ttergigint tgecrar-iw. Taseḍsayt-agi sɣur Dda Lɛerbi Ɛeẓẓugi seg Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Lɛerbi, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-icfu Rebbi ncallah. Inna-k yiwen urgaz deg temdint n Bgayet ikcem ɣer la mairie i wakken ara d-ixdem kra n lekwaɣeḍ. Ismuqul deg-sen, lammi d-iwala yiwen n lgici ulac ɣur-s lɣaci. Iɛedda iruḥ ɣur-s, ifka-yas livret de famille, inna-yas xdem-iyi-d aya d waya. Irra-yas-d uxeddam-nni. Nni-as ayen i tebɣiḍ akka ad txedmeḍ a gma, mačči d aya ɣur-i, ruḥ ɣer numru 7. Argaz-nni mi d-isla numru 7 ur inwa ara d lgici. Iffeɣ-d ɣer berra, isker amutur, ixeyyes-as ɣer numru 7, d yiwen umkan izga-d zdat Ticci. Tayi daɣen Dda Lɛerbi, nni-ak deg yiwen n lluzin, innerna-d uxeddam ɣur-sen d ajdid, isem-is Rabaḥ. Akken i d ajdid mazal ur t-ssinen ara akk medden, ttqadaren-t, ttlaɛin-as Si Rabaḥ. Rwaḥ a Si Rabaḥ, su lqahwa a Si Rabaḥ, qqim a Si Rabaḥ. Nni-ak akken i ɛeddan kra wussan beddun ttissinen-t ixeddamen, uɣalen ɣɣaren-as Si Rebbuḥ. Inna-k kra i t-ttissinen, ttekksen-as-d les défauts. Nni-ak qqlen kksen-as Si-nni, ɣɣaren-as kan Rebbuḥ. Lemmi t-walan aziɣ d amessas, ttlaɛin-as imir Bibuḥ. Ɣer taggara, beyynen-d fell-as aziɣ ur istahel ara akk leqder. Yiwen umessas, yiwen ulaččax d yir lɛebd. Akken ara t-walin itteddu-d f lembaɛid ɣur-sen kan ad ddigutin. Qqaren-as ata itteddu-d Babbaḥ. Iṣubb-d deg Rabaḥ almi d Babbaḥ. Ad d-smektiɣ kan taseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ akka Dda Lɛerbi, juste i tnecraḥt, ur d-neqsid ḥedd naṭnin, wayi d isem kan, mačči kra wi sɛan isem Rabaḥ am ay yemmug. Tirrugza s lefɛayel, mačči s yismawen. Inna-k daɣen Dda Lɛerbi, yiwen wergaz deg taddart d amecḥaḥ ameqqran. Isɛa aɣyul ḥaca wi sellen, ittcuḥḥu-yas f leɛlef, ur s-ittak ara xilla ad ičč ad iṛwu. Ma la d leqdic, ɛebbi tcenqaḍt, ur s-ittḥunnu ara. Inna-k akken akken, lemmi d yiwen wass, ur ẓriɣ ara ma la d tiɛuggent neɣ d acu i s-ixedmen akkenni, ittxemmim amek ara s-iqeṭṭeɛ merra lɛic ur s-ittak ara. Inna-yas ad ẓreɣ tura almi d acḥal n wussan i yezmer ad iṣber mebla lɛic. Iḥbes-as imir leɛlef, anayer i s-ittak aman. Nni-ak ass amenzu iqdec am wussan naṭnin normal, ur d-iban ara fell-as kra. Mi ɛeddan sin wussan, ittwalha-s ibeddu ittisliw cwiya. Mi ɛeddan 3 yyam ur ičči kra, aɣyul-nni ibda ittemduduɛ. Ad iddu, ad iddu kan ad iqqel ad iɣli. Wis 4 wussan, ur izmir ara maṭi ad d-ikker. Baqi mazal ur s-ifki ara lɛic. Lammi d wis 5 yyam ikker-d ṣṣbeḥ yufa-t immut. Iceqqer deg ifassen-is, inna-yas: "Ɛah, akken i ibeddu kan ittruḍi, qrib ad innam immut." Inna-k daɣen Dda Lɛerbi, yiwen wergaz d akeddab ameqqran, tidet ur tt-isɛi. Inna-k lemmi d yiwen useggas ibegges-d ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Wissen ad t-id-yehdu Rebbi ad ibeddel ṭṭbiɛa. Imarki deg la mairie, yuli-d isem-is deg tesɣar. Lemmi d ussan-nni ineggura qbel ad iruḥ ɣer lḥiǧ, ttasen-d ɣur-s akk leḥbab-is, kecmen-d akk at twacult-is, ad beqqin did-s sslam. Lḥaṣun, mi d-qqimen akk akka ɣer ssehra taneggart ttqeṣṣiren did-s, kul yiwen f acu i t-ittweṣṣi ad s-t-id-yaɣ. Wa as-inawi-d ttesbiḥ, wa as-inawi-d tacacit, ta as-tinawi-d lximar. Ikker issawel-d yiwen deg twacult-is iḥḍer dinna. Inna-yas: "Nekk a lḥaǧ, awi-yi taẓemmart." Irra-yas-d lḥaǧ-nni. Inna-yas: "Taẓemmart? Ihi daɣ d tanezmart ad tebduḍ deg tura ẓemmer." Taseḍsayt taneggarut ad wen-tt-id-ḥkuɣ nekki sɣur-i. Yiwen d ameddakel-iw d netta i tt-id-iḥkan yakan. Inna-k sɛeddaɣ lkunkur ad xedmeɣ surveillant, rebḥeɣ-t-id. L'affectation tamezwarut i ṭṭfeɣ, ceyyɛen-iyi ɣer yiwen n CEM izga-d deg tama-yi n waytmaten-nneɣ Isaḥliyen. Akken tɛelmem aytmaten-nneɣ Isaḥliyen d Leqbayel iḥurriyen i d-izgan deg Uweqqas alma d Xerraṭa. D acu kan, llan kra imeslayen deg wacu i nettemxalaf nekni did-sen, akken i yettili lxilaf-agi deg l'accent deg temnaḍt n Leqbayel ɣer tayeḍ. Ameddakel-ayen-inu d abgayti, ur ixuleṭ ara yakan Isaḥliyen, ur issin ara l'accent-nsen. Nekk ussan imenzuya n tuɣalin ɣer uɣerbaz, la rentrée scolaire, tuɣ mazal ur bdint ara les cantines s lxedma. Nekk ɛeddaɣ ruḥeɣ-d ɣer repas froid deg tḥanut. Nekk nniɣ-as: "Efk-d tabwaṭ ufermaj, tabagiṭ n weɣrum akked tqerɛet n lgazuz." Inna-k akken i s-d-udreɣ taqerɛet n lgazuz kan, inna-d: "D tageɛmirt neɣ uhu?" Ibɣa ad s-d-yini ma la d taqerɛet tameqqrant i tebɣiḍ neɣ xaṭi. Ameddakel-iw mačči akka i yefhem. Nekk tageɛmirt ssneɣ-tt, fehmeɣ belli d tameqqrant i d-iqsed. Nekk ma d uhu ur tt-ssineɣ ara, nekk ttɣileɣ iqsed zzit tameẓyant. Nekk ɛeddaɣ nniɣ-as: "Efk-iyi-d uhu." Nekk argaz Rebbi ṭṭerḍeq s taḍsa. Inna-k: "Cekkina mačči daha, tusma kečč mačči n dayi." D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ɛejbent-awen. Uqbel ad ken-ǧǧeɣ deg lehna, ur tettut ara les j'aime, les commentaires d l'abonnement ijdiden. Ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin.